Ma rohonai. Bangladeshi Rohingya rokno naitugwi kari ma rohonai. Choba cholinai. Tipra wanjwi kwbangma adongrokno twino rwkhlai lekha illegal Bangladeshi. Rally khaimani bisingtwi lahar kotor chakya khai Bangladeshi go back hwnlaikha Tipra Mothani adongrok, phiyaba twilaijak borok Bharat hakotorni banarok. Tiprasa unit thansa wnglaiwi Behlabario Bangladeshi go back hwnwi rally khailaikha. Manjakha TTAADC ni EM Ananto Debbarma, tongkha Khowai amchai Tipra Mothani neta Trithit Debbarma, Bishu Debbarma tei juda juda adongrok. O salni himbotok lahar kotor himbotok paimani ulo bathak phuru kok narwkha EM Ananto Debbarma kok wanjwi bai tei kok narwkha Bishu Debbarma songrok. Illegal immigrants Tripura o kupulung wngwi tongo, borokno manornai, ahaino kok simi salai wngwlak, tabuk rutuk lai se ma tikhlai laisinai hinwi. Modi no hambai, Home Minister Amit Shah no hambai hinphano, hambai hinliya hasteni montri okrano, tamo hinba dati dati action nadi hinwi salaikha bono. তারা চিন্তা করার দরকার। এই যে অমিত শাহ আজকে আমাদেরকে গত 19 তারিখে, হ্যাঁ, নিজে ডিক্লেয়ার দিছে যে যারা বাইরের লোক, বিভিন্ন জায়গা থেকে আসতে পারে, এই বাইরের লোককে চিহ্নিত করে আমাদের ত্রিপুরা থেকে বাইর করে দেওয়া। কিন্তু আমাদের দেশে হবে না, আমাদের এই ত্রিপুরাতে হবে না, অন্য জায়গায় হতে পারে, ত্রিপুরাতে করবে না। তাদের অধিকার বেশি আছে, যেখানে কুর্সির মধ্যে বই আছে, যেই কুর্সির মালিক ও कभी तक हारना नहीं चाहता है, इसीलिए इस कुर्सी का मालिक तब, जब तक जिंदा रहेगा और जब तक सरकार में बैठेगा, तब तक कभी हमारा त्रिपुरा का समाधान नहीं होगा, समाधान नहीं करेगा। इसलिए आप लोग सोचने का बात, त्रिपुरा का आदमी सोचने का बात, Tripura ni borok, wansa wngthung, Tiprasa wngthung, babina nangnai, wansukna nangnai. Borokno, Bangladeshi borokno Agartala hai sahabo nini rickshaw, auto, tei housing complex tang riwi, nini oro Kumari Tilandi, bibhinno yang Lake Chokri gana rogo capital o se borokno tongwi rijak. O jani sikang rwkhlai di, tamni je sorkarni Home Secretary, Chief Minister no nini mokol bwskang sai nangsugo. Nini nojor bwskango no, nini gana o no, nini tomo gana o no Bangladeshi hajar hajar tongo. Tini abono koinai, chini o amchaio je bangkha takhuk bukhuk norok hajar hajar ongkhorwi je Bangladesh ni against o khorang tisamani bisingtwi. Omono chwng sanai bwskangni salo je kendroni thanai 19 tarik May o saklaijaknai Home Ministry hwnkhe abono dati dati initiative nahaiya agami 19 tarik ni bisingo hwnkhe o talsa jora lai khanai. Omo hai khe chwng nugwi mano Gujarat, Maharashtra, Delhi ni hai jaga o se Bangladesh ni rwkhlai mano khai Tripura haste tangwi rwkhlai manya. Nischoi je sorkar o tongnai kisuta leaders rok, kisuta MLA, minister rok 100% Bangladeshi tongmani bagwi Bangladeshi against o kuno action naiya, kuno initiative naiya, Home Ministry ni order no carry khaiya. Abono boni dai. Tini abono hambai mareo, tini o pandani bisingtwi, chini o Bidhan Sabha ni chini montri, bini chubamani bisingtwi, chini amchaio joto mapha takhuk rok ni bisingtwi, kobongmani bisingtwi, bini logi riwi tini Bangladesh ni against o chwng o amchaio tini Behelabari o khorang tisakha. Thanaio Tulasighar khorang tisakha, ta bwskangni salo Champaran chwng joto pal basai khorang tisanai. Bo tini bini bisingtwi chwngno chubai tongmani bisingtwi no chwng tini Bangladeshi against o joto thang phai khainani chubamung manai chwng tini khorang kwrak bai khe chwng tini Bangladeshi against o fight khai tongmani. Omono sanai baksa buksu borok rok social media o nukjakai omo phano khe bwtwi tong, omo phano khe bwtwi tong, nukjakai simi phan bai simi choba khaikhe wngkha. Ani bai chwng nugwi mano, thangnai kwbangma borok rok phan bai silai khaikha, o chobani bisingtwi tini chwng kwplai wngya chini tongmung thanai, proman wngkha thanai o. Ani bagwi chini kaisa chini technical bisingtwi, chini policy ni bisingtwi, chini fight ma khainai, internal fight ma tongnai. Ani bagwi chini rajyoni minister, chini Bidhan Sabha ni minister, chini honorable, chini minister sir, bo chini A K Mishra, Home Ministry, tei Home Department ni bibhinno authority rok bai, tei chini Bharat ni chini Pradhan Mantri bai bini internal discussion choli tongo, talks choli tongo, pressure group wngwi pressure khaiwi tongo. Amo sanai, joto khuk bai simi sama bai wngla. Internal bo chini pressure tongna nangnai, bisingtwi chini phan tongna nangnai, chwng saka tei chini citizen rok, chwng joto pal baksa khe khorang tisalai tongo, teibo tisawi thangnai. Tini o Bangladeshi phaina bagwi chini kwbangma Bharatni chini citizen rok chini amchaio nok manya. Chwng sadharan tini nok se manya, ulta Bangladeshi borok rok phainai rok kai Agartala hai sohoro building kotor kotor. Tini borok chakri mano, borokno tini Aadhaar card khainani officer wngwi tongnai tongo, borok kwbangma DC officer wngwi tongnai tongo. Ani bagwi chwng sao, chwng joto pal baksa khai, khorang tisa khai, Bharatni joto citizen chwng pal khai khorang tisa khai. Kuno osubida mane impossible kwrwi, jotono sombhob. Ani bagwi chwng joto pal baksa khai khorang ma tisanai, Bangladesh no rwkhlainani bagwi je lokho lokho Bangladesh phaimano tini rwkhlai rwkhai nini ani chini cherai rok phainai rokni bhobishyot ni bagwi chakri nokri, bibhinno nok huk, bibhinno scheme, bibhinno political leader, bibhinno neta, bibhinno MLA wngnai chini borok chini Bharat ni nagorik. Ani bagwi tini Bangladesh ni je citizen rok Bharat o oboidho bhabe tini Aadhaar card, Bharat ni citizen, voter tei bibhinno school admission wngwi tongo. Ani bagwi chwng saimano, kwbangma DC office, kwbangma court ni office rogo chini borok rok abo kaisa sanai communal hai, abo real fact. Kuno document sara school bhorti khai tongo, kuno document sara Aadhaar card 2000, 3000 khai Aadhaar card khai tongmani chini thani record tongo abo hai. Chini thani source ni bisingtwi khwnaman tongo, bisingtwi chwng khwnai tongo je Bangladesh ni border area twi 10,000, 5,000, 20,000 khai Bangladesh ni borokno par khai tongo. O Bharat ni nagorik rokno sana muchungo, norok ela tongwi thangdi. O 5,000, 10,000 bai norok Bangladesh no par khai khai, nini thinangni nini bwsa bwtwini bhobishyot ondhokar. Nini nok, nini amchaini chukya borokni nok keplai tongo, nwng abo ma uansuknai, o 20,000 rang, nwng mas kaisa, mas kainwi chawano. Ang bai chwng joto border area tongnai, Tripura ni je citizen rok, chwng joto alert ma tongnai, sotorko ma tongnai, kuno single Bangladeshi beaini bhabe kata tati phai manglak, ang abo jotono pal bagwi khorang ma tisanai, chini BSF rok, chini para amchaini borok rok, chwng pressure ma khainai, norok tamo duty khai chini Bangladeshi no norok kasi manya o, norok duty kaham ma khainai, chwng nukha khai, norok no chwng romnai. Niyakhe chwng borok pressure ma khainai, amo chwng o amchaini joto jonosadharon rok chwng sotorko ma tongnai, kuno single Bangladeshi, Bangladeshi par khai manglak, je par khainai kebo jodi saiman hwnkhe, joto khobor ridi, chini thani onek kichu information tongkha, chwng manwi tongo Gumsing twi, Chaigiri twi, yang BJP ni Monaibari ni area twi, ongkhorwi sabo thang phai khai tong, chini thani already information list tongo, chwng agami dino action lanani phaising thangwi tongo. Ani bagwino chwng tini chini Tripura rajyo o chwng nugwi mano kisuta area o tabukbo Indo Bangla border fencing wngya. Tamni bagwi, tamni Bharat haste order di tongo, Tripura haste ni government tini action naiya. Ani bagwi dakti dakti borok abo fencing ma rinai. Aboni chwng sanai tini.